NEO bwe ilo ad wōj jerbal ṃaantak ke jej lo ke juon opiij eo me elukkuun ḷap an kate im lukkuun ḷap an jerbal closely ippān aelōñ ko, neighboring islands, ak ippān mayor rein wōj kajjojo, koṃ lukkuun eṃṃool. Enaaj kar āindein an baj aolep baj opiij kaṇe wōj baj lukkuun ṃōṇōṇō in easily baj jipañ kōmeañ. Ak edein aō bōlen concern, āinwōt aṃ kar jeḷā pen, im naaj bar director eo aṃ kōn kar trip eo etan NEO ear jipañ epoon kake me kōjeañ ar kōṃṃane TEMA eo. Im concern in aō ejjab, ijeḷā ke enaaj bar jelōt bar jet iaan etan mayor rein. Ak ejjab ñan opiij ṇe wōt ak ñan bar opiij ko wōj kajjojo. Ikijjien an ri jerbal raṇe an juon opiij, etal ikijjien opiij kaṇe, im etaṃ kōṃṃan pok ilo aelōñ ko. Im, I'm straightforward, ñan ij kajju ba, ṃōṇe ña ikōnnaan kake, ikōn example kōn Peter Jen an kar etal ilo trip eo, bōkḷọk solar ko, im ebooḷ kain meḷeḷe ko etaṃ kapok ri aelōñ eo kake. Etal im ba ke an NEO jata eo, wōj jata eo ejjab an NEO, ejjab pād iuṃwin etan NEO, ejjab pād iuṃwin etan local government eo. Jata eo ekar koba in elōñ opiij ko, im ekar pād iuṃwin etan IOM. Im ñan rainin ke ikab de problem kōn jata in bwe ekar etal im problem IOM im jerbal ko an ippān Likiep im aelōñ ko jet bwe reban kōṃṃan jata jān wōt an ṃuri kiiō trip eo. Jān wōt an kar etal meḷeḷe ko ñan armej ro raar ektak ṃweier ke ejjeḷọk wōṇāān trip eo. Kiiō eḷak etal Peter Jen im etal ñan aelōñ eo im jejjete workshop ko, etal im kōjjeḷāik ri aelōñ eo im jutak ṃaan im ba, etke jej amtan kōḷḷā armej rej amtan etan, jej amtan jaje armej kōn free, etke free trip men eo. Jata men eo. Eṃōj kiiō ri aelōñ eṇ ḷōmṇak ko aer ke kōm ar jino etan charge freight, unin kar charge freight eo, jaar baj jeḷā wōt ke enaaj kar etal im lōñ extra raan in an epepe TEMA eo lowaan aelōñ eo ñan ekto bwe ebooḷọk ṃweien armej. Im jaar kwaḷọk ke freight kein, in case enaaj kar wōr extra charges. Im eṃōj ad kar ba, eṃōj ameañ kar, eṃōj amro kar pād in kōmeḷeḷe ke ñe enaaj kar ejjeḷọk charge, enaaj kar kọrọọl jān kein an armej. Ak ejjeḷọk kar kajjitōktok ippem, im kajju jibadekḷọk shipping, jibadekḷọk aelōñ eo, me kōjjeḷāik armej ro aelōñ eo ke ejjeḷọk wōṇāān freight. Kiiō eñin kiiō, eṃuri IOM $9,000. Jān wōt epepe in, to in epepe in wa eo. Jenaaj kōḷḷāik ia men kein, jañin jenaaj kōḷḷā jān ia, etan charge in. Bwe ebooḷ wōt armej raar jab ektake, raar jab kōḷḷā freight, jān wōt meḷeḷe eo an Peter Jen, koṃro minister eo ke free wa in. Im ijjab meḷeḷe ko koṃro ar jab kajjitōktok ippa ṃokta kake. Kajjitōk meḷeḷe kōn wa in ṃokta jān amiro kar wōnṃaanḷọk im kōmeḷeḷeiki ri aelōñ eo. Kiiō kwō etal ñan aelōñ eo im bar etal im bar kōjjeḷāik ri aelōñ eo im kōnnaan ippāer im ba, ij amtan kwaḷọk freight ke free wa eo, jata men eo. Eṃōj kiiō ḷōmṇak eṇ an elōñ armej ke rej ba, ij kọọti jāān ko aer. Ij bōk jāān kaṇ bwe ij kọọti jāān kaṇ aer. Eṃōj elukkuun nana ñe ij etal ri jerbal in juon opiij, kwōḷak etal ke kwōj etal kōn juon aō jān opiij ṇe kwōj represent e. Im armej ilo aelōñ kaṇe renaaj roñjake eok bwe kwōj etal ilo etan jān juon opiij eo. Kiiō light ko me council ear wiaiki, kwō etal im bar ba an NEO im etan peke ia ko rej jutak ie im eṃōj kajjitōk eo aō in, ñe koṃij etal jān iuṃwin opiij kaṇe, wōj ejjab ñan opiij in wōt ak ñan aolep rein wōj rej roñjak. Koṃwin jouj im etal im kepaak ri jerbal ro an aelōñ eo im jab jouj im jab etaṃ anam bwe elukkuun pidodo kapok armej ro ilo aelōñ eo bwe reḷak jab pād im reḷak jab meḷeḷe im reḷak jab kajjitōk, renaaj bōk meḷeḷe kaṇ ami im etal kake im elukkuun kọkkure etaṃ. Elukkuun rup ānbwinnim, kōmij lukkuun kate kwe im ak jidik wōt bōd in meḷeḷe jān ippemi, ak kọkkure aolepen jerbal ko ami. Im kajjitōk bwe ejjab opiij ṇe wōt, āinwōt aō ba ke aolepen opiij kein wōj an etan kien me ak organization kein jej jerbal ippāer. Koṃwin jouj im ḷōmṇak bwe enaaj lukkuun kọkkure jerbal kein ami im eñtaan kein ami. Koṃṃool. Ṃoktata ikōṇaan kile Anij ilo iien in. Kein karuo, kile Mayor an Epoon, āinwōt ke rainin an kōrā ro jined kautiej e, im kautiej aolep kōrā ro jinen aelōñ kein. Ña ij itok wōt ñan aō itōn uwaaki jet kajjitōk ko me iar jab maroñ kar uwaaki ilo tōre eo kar raan an Miima. Im ej jet, ak tōre, etōre ñan aō uwaake ennaan ko an Mayor An epoon ilo an kōnono kōn street light, street light ko an epoon. Im iar baj jeḷā wōt kōn street light kein ke iar ṃokta jān aō etal ñan epoon. Eṃōj ami kar kōnono kaki. Ke an council, ijo wōt ke jaar etal im jipañ āinwōt ke opiij eo in an āne eo ñan lelōñtak im ak ḷōñaj outer island. Im ijo opiij in ej focus ñan outer island, ikijjien meram. Ikijjien an kwaḷọk ke iar etal im pukot aelōñ eo kōn meḷeḷe ko ej kwaḷọki. Ekwe ejjab ṃool men eo. Armej in epoon, raṇ ioon epoon rejeḷā. Ikijjien aō etal an ba ij etal im peiki iako street light in remaroñ kar juktōki. Ekwe ejjab bar aō. Im ejjab ña. Iar jab kāālōt. Jaar ḷoor wōt karōk eo raar letok. Im er wōt, ri jerbal ro wōt an mayor eo raar letok iako rej jutak. Im jaar ḷoori im kōḷaaki. Kiiō wanlaḷtak ñan jata ṇe. Jata ṇe ke ej ba, iar uwe, iar jab uwe ilo wa kaṇe aolep. Filter eo ṇe kab jata ṇe. Light ko lemñoul ko raar tok ilo filter eo ṇe. Ñe light ko 8, ekwe raar tok ilo jata ṇe me ej ba an opiij ko jet. Im ilo an kōnono kōn ba ejjab an āne eo, ekwe eñe iar maroñ bōktok bwe armej in epoon ren jeḷā, eḷaptata aḷap raṇe. Bwe aḷap er eo rej council. Ñe kwōj juon aḷap, kwōj automatic ñan council. Im juon ko ralitōk aḷap ñan council an epoon. Eṃōj kiiō, ijo jata ear kōṃṃan in, me ej ba ejjab an āne eo. Ekwe eñeo. Check eo ṇe, ekar jeje jān MEC ñan shipping. Okay, in ej rọọl liktak. Ejja iien eo wōt, ak check eo ear jeje ñan shipping. Kiiō in ej rọọl ṃaantak ñan likjabwe. Bwe en jejjet 9,000 in im mayor in im ij kautiej mayor in kōn kōnono ko an. En jejjet 9,000 jiṃa in me ej kōnono kake ke eṃuri IOM. Ekwe juon e invoice jān shipping kōn raan ko. Im trip e. Invoice an shipping ej kwaḷọk ijo. Ej waḷọk ijin āinwōt 3,880. 3,080. Ekwe likjabwe. Unin an lōñ likjabrte. Ak unin an ba 9,000 likjabwe in. Ejiṃwe. Opiij ko ruo rej jañin leḷọk ijo aer ñan shipping. Ak ejerak tiṃa ṇe, jata ṇe. Ñan kiiō jaar pick up i men kein ke, rej jañin kar kōḷḷā. IOM ej jañin leḷọk 7,140 jiṃa. R2R. So R2R en kar leḷọk 2 jiṃa taujin. Kwōnaaj ḷak kobaiki, 9 jiṃa taujin. Ekwe ijo ej ba likjab ṇe. Ak etke epoon eban kōḷḷāiki, local government an epoon eban kōḷḷāiki 7,500. Āinwōt an Naṃdik. Naṃdik ear match ippān āne eo kōn 7,500. Im ear ṃakūt jata an Naṃdik. Ejjeḷọk ekkiroro. Itok ñan an kien jata. Ewōr 15 iiō in aō, kōnke kōnono kōn tiṃa, example. Ewōr 15 iiō in aō jerbal ilo tiṃa eo an āne eo. Im aolepen deliver solar ñan outer island ipeḷaakin Ṃajeḷ in, kōm jañin kar ba armej ren kōḷḷā oṇāān aer kōtaki men ko kijeer. Ak ñe ear ba, Koṃ bōktok men ñan ṃwiimi. Ekwe, men in ear jerbal. Bwe ijo opiij in im ijoko ṃōttan an opiij in focus ñan e, ñan lelōñtak Ḷañaj. Ḷañaj mour in kakōṃanṃanḷọk outer island. Jokkun mour. Kiiō, jata ṇe ej ba, eṃur e aeo im kake, 9,000. Etke epoon eban bōk ijo kuṇaan? Āinwōt an Naṃdik bōk je kuṇaan. Ruo, ewōr juon statement an kien armej ṃokta. Eḷiya naan in armej ṃokta. An kien, juon ṇe statement, ekar jerbal jān iiō ko remootḷọk. Im ñe ej an kien jata, etke armej reban etan, reban ektak ṃweier ñe rejjab kōḷḷā? Ak juon an kien statement, armej ṃokta. Ekwe tōptōp wōj ñan aerek tok kobban bar jata ṇe. Ilo an ba itōl im jutak iṃaan. Kōn kōnono eo, men ṇe ikijjien kōnono ṇe kōn ilo ej ba workshop, ejjab workshop men ṇe. Ijaje kōnono ko raan eo an council, council wōn kar uwaak. Ak ejjab council men eo, ear kweilọk. Acting mayor eo ear kwōje aelōñ eṇ, bōktok er ñan eoon in bwe ren kōnono kōn ṃōn pinnep ṇe. Ewi kilen aer kōnono kōn ṃōn pinnep eṇ, men eo rej kōnono kake, juon eo contract ear itok ak kōnono kōn ren ijo kuṇaan council rej jipañ. Eṃōj, ejjeḷọk ṇa lelōñtak kajjitōk in, jāje eo an epoon, ekar kajjitōk ippān acting eo im likao in aeo eṇ. Elōñ ke wōṇāān labor. Eṃōj, ijo rej uwaak kake rej ba, ijo kuṇaan council, council ear ba renaaj jipañ. Ṃōn pinnep ṇe former mayor eo ṇa ri jino, im ṃōṇe jañin kadedeḷọk. Ekkar ñan jet iaan aḷap ro. Ejjeḷọk juon resolution raar pass im ba renaaj jipañ. Ak juon contract rainin epād iopoon. Ej kōṃṃane ṃōṇe. Innām ilo an kōnono kōn ba ijutak ṃaan ñan aō kar jutak ṃaan ilo workshop, ejjab workshop men ṇe. Eutiejḷọk. Group in armej raṇe raar bōktok er, rejjab uwaan council. Elōñ wōt ejjab uwaan council. Elōñ jet iaer uwaan council. Ruo, secretary eo ejjab jijet ṃaan bwe jen ba council. Ak eba workshop. Ak ejjab workshop, kōnono kōn an kar council eo ej uwaak. Ekkar ñan meḷeḷe eo. Kajjitōk aō ippān acting mayor eo. Jān eṇ Jepin ej aini, enaaj ta ñan ia, ej ta ñan ia? Kōnke meḷeḷe eo iar jeḷā kake, IOM kab R2R. Ejjeḷọk jān local government eo. Koba en eo eñe, jāke me ekkar an mayor ṇe ba. Mayor an epoon ba ejjeḷọk, ear jab, ejjab an en eo jata eo. Ak eñe ewaḷọk. Kiiō kajjitōk aō acting eo ba, o iññā, jān eṇ Jepin ej aini, bwe ñe itok men ko ṃweien council jān America im Hawaii, ekwe rebar kadeḷọk wōṇāān bridge. Ekwe meḷeḷe ear ba eo. Eṃōj jej baj make bwilōñ ippād make. Elōñ jet iaan aḷap in epoon rej ba, ṃool ke kuṇaan armej in epoon ren Mājro kōḷḷā wōṇāān bridge im men ko ṃweien council. Ekwe bar rọọl ṃaantak. Etke epoon eban match ippān en eo, āinwōt an Naṃdik match ippān en eo? Aetok im connect ri tōke im ḷak ṃōj ba armej ren kōḷḷā wōṇāān bridge. Ke an kien jaar, ejjeḷọk kajjitōk an kien trip eo. Eṃōj kiiō, ijaje, 9 jiṃa taujin in ej kōnono kake, elated invoice an shipping, 3 jiṃa. 3 jiṃa an shipping, ej kwaḷọk ke due eo kiiō. Ekwe, leḷọk ñan council an Epoon, ñe eṃōj an ar tuwaar, im aeo im leḷọk joaer. A lukkuun ṃool ke wa ej jerak, ej jerak jān jack eo jān NEO. Ilo ad watōke. Bwe etal im rọọltok Tiṃae, ejañin clear wōṇāān Tiṃae, ñe eḷak lelōñtak eba, 9,000. Eṃuri aeo im. Ejjab ṃuri men e. Ej kab ṃuri eo im ej 3 jiṃa. Ekwe ijo ij ba council an Epoon en kōḷḷāik im kōrọọlḷọk jāān ko an armej. Bwe jeñak reḷak kōḷḷā wōṇāān freight. Itok im deḷọñtok ippān statement an kien. Armej ṃokta. Naan in eṃwilaḷ, eṃwilaḷ im depakpak. Armej ṃokta. Im ij tōmak ilo naan in. Ñe Epoon ekōḷḷāiki aolepen joñan ṇe, bwe Epoon elōñ an, en jerbal jāān kaṇ an council eṇ an Epoon, āinwōt an jerbal e an Naṃdik. Bwe ej kate kōn aelōñ eo. Ekwe, kar men ko reddik kaṇe. A ilo tōre in eṃōj an kilōk kaaj, aolep kaaj im pedo. Renaaj ḷak wanlōñtak iiō in laḷ. Im ij ba ñan aolep aḷap in Epoon, im armej in Epoon ro rej pād ilikin Ṃajeḷ in. Ke emaroñ juon wiik, ruo wiik jān kiiō, ekwe, ij bōkḷọk aḷap ro i Epoon, armej ro i Epoon, ñan document ko me rej pād ippa. Bwe ren lo ilo black and white. Ij jab ba mereṇ ej riab. Ejjab kōṇaan kariab juon armej. Bwe ij jab ba pepe juon kōṇaan an juon armej. Ak ij buḷọk men ko me eḷap aer ba āinwōt aolep meḷeḷe ko renana rej dibōttok ña. Im ikōṇaan joḷọk aō bōd bwe ejjab bwe in jab uwaak. Ak jet apañ ko ij jab maroñ kar uwaak ilo tōre eo. Ak etōr eṇ. Im an pepe, president an MEMA ñe enaaj lo video in im likūt ilo record kaṇ an MEMA. Ak ej kab wōr juon aelōñ ej etal im jerbal ie, im ej wōr kain problem rot kein. Ak ij kaṃṃoolol bwe eḷak waḷọk ilo Epoon, ri Epoon rejeḷā eo joñan aō jipañ er ilo aolep wāween jerbal otemjej. Im rejeḷā wōn ña. Rūttoḷọk i Epoon im mour kōn ṃanit in ie bwe ṃanit eṇ an Epoon, men eo eṃṃan in ṇe. Eoktak jān aolep aelōñ. Epoon aelōñ in pepe, aelōñ in kōṃanit. Eṃōj, ikōṇaan bar address mayor an Epoon, im acting mayor an Epoon. Ke iien eo delegation ear itok ñan Epoon, ñan raan ṇe an library kaṇe. Library kaṇe ejjeḷọk, ejjab bōn jikuuḷ kaṇe, men wōt raar kadiwōj kobban im unoke lowaan im kanne kobban. Ekwe, jej bar kaṃṃoolol kiiō bwe eḷap bar kōṇaan lo jipañ library kaṇ an Epoon. Ijo ke, ijo ikōṇaan ba in ke, im kōnke ewōr ña bar doon irooj ro an Epoon. Bwe en jab bar waḷọk kain jekjek eo ear waḷọk ilo trip eo ear itok delegation eo. Aḷap in Epoon im irooj ro raar kōjparok men ko, raar kōjparok men ko raar loḷọk er. Ekwe, ren etal ñan jejjet eo aer im acting mayor eo en jab bar kōṃṃane. Kōn naan kein reiiet wōt. Ekwe, lewōj bar iọkwe. Im happy Mother's Day ñan aolep kōrā in Epoon, ilikin, im ilowaan Ṃajeḷ in. Bar iọkwe koṃ.